mängida ning teeb kreemtee välja. Täpselt pool üks, kui ansambel olnud teevad väikese pausi, siis luusime välja teile Trimmeri. Punase teli kõrval saab endale kreemtee vip-kaardi soetada, sellega saab igasugust alla hiltusi ka. Minge tehke omale kaarti ja pool üks, siis kõigi vahel, kes täna registreeruvad, läheb loosi kuju Trimmeri, et saate kohe homme koju minna ja oma aia ääred ja kõik nurgad ära Trimmerda enne Jaani jõutud. Ja vahepeal toidukohta on selline info, et täna on selline passlugu, et tähed oli siin kaks väga vahvat suurt toitlustajat, mis on lubaselt tulnud, mis on üks arvas, et läheb ühele teisele Jaani tulele. Ja nüüd on seal istub siis koos kahe teise inimesega, kes ka tõlale tulid, aga tegelikult on siia tulnud ka nüüd maisi mehed, seal kollasest etnis vasakult kriinivad maisi, mis viib ka keele alla täiesti, nii et võime ka seal pindusse maisi võtma vasakust võtmas kollane teht. Ja paremal pool tuli juurde üks rohekne teht, seal sõnnikude kõrval on suurepärased pinukaid, türgi, suupissid, erinevaid asju, mis keele alla viivad, nii et saate minna ja mekkida, aga pillitud mais ma soovit, aga kindlasti minge proovige. Siin samas on ka veel mehed, ma vaatan praegu seal töö käib, mais keerdud pillitud, siin minge mõtke kamal, see pillitud maisi saab kõhu korralikult täis ja pärast kui see sõnki järjekord natuke lühem on, siis saab selle sõnki peale ampsata. Aga meie siit kohta kontrolliks on ära vastu ja tulemas kõige. Ja siin kõrme ikkagi ava meeldud, kas meil on kohal võistlandile ja Soft Metal Leo. Vankeras märku, teine võistlund oli Kerni ja Jott. Me liigume Tiinadiga, kohtadiga, turvameestiga sinna samma kõieveo platsi peale. Kes võistlandile tähtsalt registreerisid, tulge ka sinna. Kui me Kerri Jotki seda esimest metali meeskonda ei olnud, siis me hoidame vastu järgmised kaks võistkonda ja lähme siin selle kõige võistuse ära. Üh, hea, praegu!